Bugün düğünümüz, bugün düğünümüz başlamıştır. Hayırlı olsun herkese. Her şey olmuş, her şey. Her şey olmuşlar. Evet. Moşçu, moşçu, moşçu. Biraz kurban. Ama koşta ver. Ama koşta. Bana fasulye işini. Aklı yaşının. Fasulye. Maşallah bayını. Ev şorbe. Ne kaldı karpuzumuz, karpuzumuz dolapta. Suyumuz dolapta. Ben de teyzesiyim az kurban. Hayırlı olsun. Bu da dayısı. Teşekkür ederim. Bu da teyzesi oluyor. Teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun. Ari. Bizim oğlanı da bekleriz, Cemal'ı da bekleriz. İnşallah, inşallah. İnşallah. Oraya yiyeceğim, oraya yiyeceğim. Oraya yiyeceğim. Dur, dur, Niye konuşmak xavka? بخيراتي سلامتاتي چای دی برو Hayırlı olsun. باجا نه خیر نه nutsu Bu yenge oxe. Bu ikinci yenge. Bu büyük teyze. Bu da öbür yenge. Orada ama nana orada tını. Evet, dur. Boşalt. Yorgunum. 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 Bekliyoruz biz. Kız tarafını bekliyoruz. Yemek tabletleri hazırladık böyle. Koyacağız, bekliyoruz. Tamam. O tarafa mı geçiyorsun? Tarafa mı? Selamun aleyküm. Selam. Aleyküm. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Allah yerini yapsın. Allah razı olsun. Yeman ho yeman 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 çave bezarı yeman Here here beji cemaata hazır hon hemin ser sera ser çavatın. Bi ser navê malbata zava xêr hatinek bi dil û can li we didim. Here here vay ano. Thank you. Xêrhatina Hecî Fuat û xêrhatina cemaeta hazir rûspiyê di nav dawetê hûn hemû ser seraser çava hatin. Mal û mezelê te hezar cava bêjî birêz Erdal Çelenk. Yalla! Erdal Çelenk hezar cava saqî silamet ya xêr hatina Hecî Fuat û rûspiyê di nav cemaeta dawetê rûniştî di nav saqî silamet ya malbata bûkê malbata zava 500 milyon kir şadî diyarî bêjî mal û mezelê te hezar cava bêjî birêz Erdal Çelenk wê. Ay barış zava barış paşa kurban ate. Yallah. Yapay mı abi? Aha! Ramazan. Ay hazıra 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 ben hazıra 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 ben hazıra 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 ben şavke demeşa biske de kurban sezerin meşyane yuvane ve Aha! Hele, yala, yala. Ay, Hazıram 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 Çavke temeşan Biskete kurban Sezerin meşyane yuvane Ve Beci Erdal Çelenk kurban ate Ya. Paşa. Kurbana te zavayı dela heri heri var. Beci altın makas malik. Ah Gülşan, Gülşan, Esmer hanım perişan. Gülşan, Gülşan, Esmer hanım perişan. Ezherim gurbeti, desmaram bu perişan. Ezherim askeri, desmaram bu perişan. Vay! Esmer harim perişan Güllişan güllişan Esmer harim perişan Ezherim gurbeti Esmaram bu perişan Ezherim askeri Esmaram bu perişan Hey! Vay Serçaman! Hani Uras nerede Uras? Ha, Uras sakın gitmeyin bir yere. Si, e? Almancı Mustafa. E, sohbet teyze oldu. Si, e? E? Si, e? Dolar euro Si, var ya he? euro euro. Sen şurada bir tren kalkıyor ki. Si, e? Si. Mehmet Ali'ye Bizim ol kaşatın. Sen nerede ya? Sen nerede? Sen nerede kaldın? Sen neredesin? Senin karnın tok, benim karnım aç. Ben hala ben hala Abi senin adın ne? Bugün izinliyim. Abi. Ya sıkıntı olmuyor. Si, e, e. Si, e, e, si, e, e, si, e, şi, çe, si, e, oyun. Taze fasulye abi. Şöyle pilav. Şöyle et. Hijyana. Mantımız var. Mantının üstüne bakalım. Şöyle açabilirsin mantının üstünü çeksin. Ahmet masanın üstü, mantının üstünü açar mısın? Aç mantıyı. Mantıyı da çeksin. Yemeğimiz var abi. Duruyor. Abi sen de istersen masaya geç yemeğini ye. Abi misafire bak yemeğini ye. Tamam. Ne yok? Ha, burada değil. Evet sen neresin? Ben damat değilim. Abi şöyle ortaya Damat değil. Beyefendi çeker misin? Sabahtan beri yatıyor usanmıyor. Yemek saati geldi hemen kalkıp geldi. İşte böyle abi. Yemek kokusunu aldın mı dalacaksın. Lavabo var mı? Hemen karşı şuna bak bak. Baba iyi çek. Baba açlıktan ölmüş lan. Özlem açıyor ha. Beni güzel çek. Ye, bak, biraz yesin. Kamera size bakıyor. Ağzınızı kapatıp yiyin. Kuşum Ana. Cema.